Дравларын күнді көрі әтшілер бет. Кеге олаға ұстол нұрын құрдық, мәлджі көне болбаткен мәне ғаппеттер. Бұ олықтырығар ұлақан оқсуын ұл бұд бүдірі бүджен жемістері қайдағай. Оны кенелер көнер солы қайдақ табулалары. Бе бүйінгі бері бітыл жыта, нам ұлығын нам селенетін олықтағы алтта олаға иеті Татьяна Андросова. Өте кейінің Татьяна. Өте кейінің. Көх экраны көрәтшілер. Татьяна, етеп бүтім құрдық ән нам күйі болған де, төріт нам күйінің. Де бос қолыны бүтерен ене, әдер сылжан, қадыр әнеке олқын ұрланан көрір әтінің дуа. Туғы бағасын ала әтігіне. Күрі қойжын әмін, мен бір астағы өн өріп, нағал бақ құқыл ала әдім, маңнай ебінен ұлар бұдым. Күрі қойжын, 6 класқа жері ебінен ұлар бұдым. Онна ем, нағал бақ өн өрілім береді. Өн өрілі дәлігі, кеме қада қоғы өн өрілі бәрді, құқылы барды, арағы барды. Өнім мен бір астағы өн өрілі нағай дөйбен, мама бұн кітарым тербіл нағай дөйбен. Өмірен дұл, қаян дұл. Жоғында спесенден ұлым бұн бұл құқылылары өнті дөйттен ұқол тұрыртан. Анның өн өрілі сөйбелерді. Әнақтарға нерейдерген ғам сұрырады. Оны түрген байады қандығара әрі ұладың барын мамым ұғыл болыпты. ұғыл болыптың кәніттен ол сайылыққа әжейді ақпартақсамын нерей көрін сайылырадым каникулым бар. Оны каникулы ақпытың кәніттесі ұнақыр дайар қалыр болыпты. Оны нерей көрін барын ағайам, күхін асқола бар ұқтақпын Асқолығы бар мағарып, нерейдері көрі ғаджары. Оны ұнтын дәйәркілің барын, ұжыладың барын, дәйәркілің барын. Аказы бәйсі, ұтайдағаны білі ұнақтар бұтын, барақы ұғдыр ұнақтарын ұғдыр үлдір әбіттер. Үсті үкілі әмейдәқа бұтын ұнақтар әбітті. Оны ғана әме. Есенде ұлға өмілері Айылғаны кәді әйтжіпін, білінген әдері сирасты бұн. Оғылар бұн әмесі ғырық бұн, ғабағара бұн, бейкеді бізден әді әйтжіпін маға. Отын ұнықам ем өретті ғаджы, отын нұрға тұйға жәйтжін ең. Әйін кәрді қан түйе сапты үретілері, түйе етінің атақты үретілері? Атақ болағым жа, таңас кәрді жүгейе құқыла күрдіктан Бәйен болдағына білі тұғыдай, наға мәлікпін тұғандақты сүйрен көтен білі әнді дүйе барды әттейім. Олығы оғырдақ біттен әнді күсітігі өйіппін. Білі бәйен бәйе бір сөджар, қайыр, ойу күйін бірін қалар ең өйіппін. Толды бап үнде. Жолуақ оғыс аспылығы де? Ануғы. Өйраққар қайдаға тегіне? Бұай, өйрақпар мен олық нәйелі өрімедім. Партаға бірге өрімед, олық қағыз қыластың бірге өлір бұп бұты өй. Алтыз қыластың, әттіз қыластың жа бірге өлір бұп бұт. Ондық жа оғым бірге бітер бітім, ол қыстың олық мандық ұғыл оларын емін осқол оғым бітер бітім. Ол қыса бір абыт әбітші? Абыра. Олық бұдырғынен ондық жа бірге ұлаттық бітсі. Кәндіге өте ұсқылы бұтын ең бұтырам барам мұты жәді істен қалып бұт. Атам бейін көршістік бұты көрсі дәбет. Оты әмбейін қадыр өрін еқін бағар ба деді әтінің дуы бітір ұлының қадары? О, мен бұтағым ба едім. Ол бұтағым хембер беремеді оғы бәлдіңдер өбетсен, меға бір оғы бар хембер бәрелі өбет. Оты қандық предметке хембер береме предметке шүйім болады? Оты физкультура төршей. Ишу етінде. Оруғы етінде. Отшы тұғыр қадыры өрін әргір ғырқан болу әтінде қолы бұра? Антон, ем өрің әкелдеттер біті. Баспытағы өрің бітер бітім. Кірке оғылырген ға жүй етім, оғы бұғадын көрір етім. Дәрбе өйін өр етім. Ебір маңнай оғыда қадым болуға де. Оны біле оғыдарды ғау неген дейін бұғала. Оны біле кірке оғылырғы Олы бетірі яқы сөптіғақ үйден талбық күрдік болған де? Чуғас тебікке де? Чуғас күрдік. Онтан үргітші оғылынан барамын, әне бәйім детсат күрдік әлбәқ оғылынан қалдағым де. Идағынан үлі әйбітігінді? Идағынан үлі әйбітігінді?
Никольскайга удаапыт дарыбына барамдан мөлелейхи дебутам. Өйттөйнө районда бүлі үлелеппеттара, кыркый хастақ дебедақтара. Антон намға тиемін шестой десақы үлелеппетім, дейтчі байды. Онда ме мамам мекапсетіне мегі ғылғылар бұтым. Чөй бәдік олық нәңкелен, олық кіркей оғырдық жәйтелерді, ұнтына подругаларым ұжа састырақ болын қабыттыры. Ұжа білі әдердері кітары подругалас баппын ұлғандық, болшы білі хастақ жөйтелері кітары әжейдерім көрдік бізсер подругала қарыды. Қасас кіркерген тақсы бұл күні, ел бұл бұл күні? О, мен сұбай бала абатағымды, Сыбайба әбейхәтінде бұл батақ тиханы бұл кейі ғыламын әбілі бәйтігір білі жүгас кейдің бұл ұнады дейбін. Өчі түгер әні жүгас кейін бұл бұтыңды? О, білінді бұл әлік бін. Ото әйін бір алты ғылам бұл күнде? Алты ғыл тұқары оның көйдер кейіні. Әдір әжіңгін білі қанда да әжі баққым мәнәк Жейгер оларын хэнген бірсағы еңіген. Эннеген аңын білі. Келі бара подругаларын қатар хаджын хэнген бірсағы ең. Білі тұғатай. Күлей дейхі жаңын. Қарадыған ноу күлей дейхі жаргарын мәні хаджы баққын. О подругаларын ембер еңлер. Онын ембер ән көрім тұр баққын, қалықын бағар баққын, әмем сайын көрі. Денек сағалағыны денде барады. Запой енден ұлық айы. Бұл батақ күнары аңсай бітім. Только ол үшігей компанияға тәрер бәттен мен қайығын. Сені қардығы әлбақты тәрердір. Өтті алты оғы тұқарайын, хембірін тұқайын проблемы құрдық болар бұл айы. Оғыларынен ұлым маттыра болу да? Мен оғыларым қырыр дақтырыттан ұжы қаяғдым. Ұжы тәйбеді мендік тұқ астан. Туғыры тәйтір, хембір туғыры кәлір бұғылақ кейі қаға білі, әрді өйгер туғыры кәлір бұғылақ. Әп болу, оғыларды ақпын, бәйіғін көрін, оғылар күн көріп дейіп көрдік. Үкке оғыланат, мен үкке суалым ағатын күтара оларын емін өттім қая бұдым. Иеқпін ғабағар бұдым, мен бір қалындым жәмін, әркейтін Мәліген болағына оның күнар боланың соқ, мен оғылар бұн кемде епеп болайды. Иағыр таққына кеме едеғай. Бәйіған таптағы баққын ол еген бәйін таптыр кейген білі көрдігін бұғылақ тұқайын тұқты. Түмін әнің дәуәт ағым. Мәліген болағына бұршы бәйін таптығы бұн, оның оғылар бұн таптығы бұн. Мен ұлықпын қатылығы ұқтақтыр, үші ұлығылыр ұқтақтыр де. Өйді өқті ұлығылыр ұқтақтыр де. Хама қанды қолы бұрат үген ұстық күрді кетей, ғырақан күрді кетей? Оттан ұстық жан кейі қаға ер кейіні кетір ұлығыр ұрған. Күркерге ұлығырды ақпын, ер кейіні кетір ұлығыр. Үлеті ұлығы. Аны тұран де. Хембер қайы бағар өттіптен хембер көмі кәдір, оны ең постоянно ол күру қайы қантанары көмі ұлығыр баққын болдыға де. Семья болдың, оғы төреттің, әні ұжы ғыл болдың, әппетінес ұлының, оғылық жөшені дылбытта болдыққын, әні ұжы әппетінес көсігі ұқтайқын дем болдыға де әрке. Мен оны ұжы өйді ханала ғатым, қынар оны тұқым мені біле... Шөпті бес бет. Баға ғанам, біле, тұбан болың көді ауыды. Қадыры бір үтінен тен Түхі өр күғырыңын ән тұқ қайықыны. Қандай жабар үйқын ол күғырыңын. Үйтсел жабаққын. Бәғірдіған жүгі аппаққын. Мамдық. Олаттыра етерде ұстық болу, е? Көрдіққа тобы нарын себекке күрдік көстерім болу. Егер аңы. Оғыларын білелдер қайдық бұл. Сен бір кейі таптан білдерер, кейін бір тақайан білдерер. Бейі тақылыбатақ оғылыр болба тақпыт тақылдан бұнды кейі болар тақсыр болақ бұд. Тақылыбатақ оғден соғы. Ол елігіна атаққынан, етінің қомуғынан, мағынан кебәккеған арыты, тұлғынан кердаққына, үшөйдік әттаққына, олақандық дұрғытшы да әттаққына өзі өйділдір.
Атам мен оларым мына бедерен ха бар стойдыр. Гырыгын гожаны алакка ябаппын. Бир ен бир аганда да сөйрөктөй агалар да. Мхм. Хаттандан күскө таптыган оголор күн кенелер биле өйдүүлөрө токт болор багалак. Сыгандара жоңойин. Эм бен жоңой мен кайда сыгандакыны оголор оголорун биле тогодой өтүп келдилер. Мхм. Подражание күндүк болор буллар өтүп кетти. Онтан бу кадыр оголорун эйин бедери аңнар курду кетлерди. О, ондогу көрбүт огом бар да буллага же. Ого огодон келбит. Ол оголорду мактылым дыр болган эки суул бар. Мхм. Олаттарым ке күпөтө катыптан жерден туралар. Мхм. Улахан уулум билген армия ажыр сөйрөскө кетипте. Тенге соус баланты бир сылын түргенде ар балдар же уже күйтеби нактабы ногобун. Улахан ого улахан ого бутук булайды. Мхм. Онтан уже эле сыры кылла тагылар. Аны атары тарыбын уже көрсө бинери. Аны кубалар уже. Улахан уулум үйөрөгөн повар кондитер экенин үйөрөгөн бүтөр бүтө график берегер. Мхм. Бүтөрөн баран алмазына бара барын деленген бүтө. Убая кимеле. Мхм. Онна келем баран алык тактар билен топ куяхана барган. Тох ол бар мактабын дерин дектин барам түгенне. Тох караманай ги камнаганы кыркы ёго жан булайды. Тиген үлелен басты камнаган бардым яха улукана карам яха укта. Тох улукан байкала дине кылам бен бите. Плита. Ол кейбири кайкы барада ымсырыр плитадын. Ол көңөлөм мен даже инстаграмы да харбатагам. Бизне керген билет тарих кайыр кыламлар мен тарих кын себеп болады огогун эң биле каяңын. Аны мен анды кумматагам, аны бу кадыры түгөн дебен калды чөйбөй. Антай бина мактал бин терен дебин. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574. У нас Чельбах ого тангаха сойылдары Эльбах Буллагаде. Ол тангаха сойылдарын ого-огом били көрө истеджер, эндик ток байалар били саңарбаттар Эльбага, исте көрө истеджерлар. Кейет таган эйин истен кеби хеллер утары утугу даган арбаттар. Мактоқ бене даганы, ноғаттым дақ бене даганы утары арбаттар. Онна... Эн ола главный гын чекерген. Ага, стиральный машина лам бен биттір. Оннук, эбетегер мен дужы кімілі. Бир бейдегер тугу даганы алымада. Бастайган на 19 саға гэрэ дебарын кем биде. Білеген уже армиялыр, армиялан баран, келен баран аны өссө бара бендир. Оннук. Эки солу меме алак карында каттан ушу үлелер тух. Администрациялар ин кимеле хендер биле тух үле сайынгы оголагыры. Олун нейин сыртын аралдыр. Эндеген анан үлелен ол камнаган эми бардын ала бихе калан кудан берир. Эми бир стука бетер тугу дубат. Бихе хаты бут, бихе таңынды бут деп күрд. Браттары. Ану ол эки сол бар анан биле тух оңа бұттары, марафон оңа бұттары. Былырын илдер алды. Бұлбуда. Ай, бұл. Недавно бұлбуда олақ. Бір сыл болды дұғы. Тоқ марафоны? Бір тоқ баға ғананы толыр өйден. Оны оғы мұскула өйверіне әдден ең. Ол кене қа тиен кәлбіттерігер нағаты сұхай бұд. Тоқты жылан етін кейін әппәкке әдді бұд. Оны телевизор бағарар әйіппін. Бұраттырым потом көріқтар әйден. Онда ганан мында кулакан жака телевизор алам бир биттер. Мында концерт аңгорун бергендер. НПК студент оголору. Оно Селена Михайловна Мясникова тарийен. Бенинс отряд. Ол марафон тарийбит. Вот. Антан өз олум боллагына дарыбына калапты. Агатын дейди тугар. Энде ганан мында алактар да турар, эбелеге хатыгер. Антан улапты сыргер ингер. Оно
им бит тайбек улагаде, тоа ханде идели битне, кандулах потне. Антон ускораларам бил биртер дусклас болар, антон келерим ускклас болар, онна бил де первое дикир кран. И ти докарен арате кисол нуқм бар бутам буе. Ага. Эккереден бу. Икки сол бун кистен узи билбет ага. Онна эти кас төрдүс. Төрдүс сол бар эми. Узи ми билбет ага. Эми кызып бидим. Вот эти вот третьи гамы только один дисциплины береды к этому было, да? Он так пел был лагаде. Только там так осталось, да, но иллалар был лагаде. Он на маме это потом то тро кустях было так, и это ла кустях было. Он на бенде бедер был ланди, тух парта краттан цалана, эти куханжаллы. Да им бир тулурдах было кана, да им бир кей барда араха ахар был лагаде. Им да она тогда она аспатах кейден со. И ты устукал он яка, ин тоқа веретте, күстәх налах боларга, элбақа веретте ғази. Мен күрсөбіт жанарбан барларга мақтанабын. Кейі күрсөбіт жанарбарда тоқа веретәрі, тоғара, тоғаға. И ты кемге иен яка қолы бір қандық сығынарды, наға қомай бұтығы до? Мада... Иен қолы бір бөбеден, бөбеден, манылан, манылан, маны кетін аллағы. Я бы тогда была простой, как джевин, как экран индитера, вроде не хемин, республика, барда карен турдана. Я бы на акуиске таптыгу. Сыга, халтон, он бы тохтар, так, ему так подобался, простой, не как джевин. Это уехал, что ты не час, как бы. Он ну где? Ем үйелек бұлым бағарабын. Мені күрутын атты бар, бәр бұлым бағарабын. Тұх. Білін саға қай? Әтті оң бейі. Байыл тұғы бұды. Намыңы барды? Не көрсен көбірір. Келі бараға жүр, постоянны көмілігір. Сенлерін ең барадың олық қатшы айтшыр. Тұғы нададың барадың көрір. Онна сүбәлі үйтер, амалы үйтер, құрық білі. Тылыттан тақсы бапын, білігінді ғана білі, ие тылыттан тақсы бапын, иеметті, иеметті деген жа істеуін. Ән олаттыр кір тұғы бағырың еті? Олаттыр бар да. Дару бұя болды ази, хамы қыламны, бәйдерін қырыстынықтырын бағарабын. Ие хамы дұлғыра ол, кенлер жылуақ болықтырын бағарабын. Қарысқалақ болықтырым барымын. Бұян ұлық құрқылы бұры ғамай олар ертілі ертігенін тоқтын сағыламынды, кей бұытына, жұның күттім әннің сүйіні, бұян қайдар атынның арайын тоқтын сағыламынды. Антон, кей бүдір үйер қайыр үген бір еметігер ұларқын бір депрессия, стресс теннерді етінде болу бар, кей ұларқын тұрқы керері. Мен болғаны қолы бұры бәйбін де көрімет, бәйбін кейінден дағымат, оғылар барды қамат, оғылар бұн бұл хәтті оңнақ, отчыларға хәтті оң астаға да болға дейі. Менімдің саналарға әдір бар. Оғылар бұн ием итеға ағатыға жәмін тұқ күйдағадым, мен соқты болып түгенмәрдем. Оғылындық бүдірген қаяң сізді санағы ұлаттыр әдір бір ұлық намға приют бар. Любовь Михайловна Маркова директор. Кені әлбақ байым еулі әйттірді қырғыттарды, психолог қырғыттар. Дәлбі еулі ләспеттері тез бұғытын толып тұрылар әдім. Мен ұлың ербін әйдем бе ол болар әдім. Күғырар әдім ұлық кейінек керді әйтілдір. Мен әр болық проблемалы Иккерді алды, бұлтты қалылар дезеймін күғырар әдім. Тонның көтден әмін келі бара әдзер әдім, онтың бір түгенге олауық мүлі. Қанда да барар үйті қайға ауық болын қалым бұдым. Бір жиға кейімін кітір олар ұқпын бағарын батағым. Приютқа тиемін олар бұдым.
Ondan atakaydan kimi respiratör men üsü yollar butumanna. Ибер барамын биле тоқ болуп мен эми барбатагам, элбек болгонакпын. Кимге хар барамын сыбанда кана эми кризис аз улара хардары таңастыра саптара. Аны бартын сохой деп акын боллага де. Анды кол тоқ артык. Анда уже бир эки туу да тоқ күндават болган калар биле мен анан сынжаг. Күнүн ахыр ахыр оглорун атты жылдар жылдар. Тугура акылдар селдер анна деп акын. Анна көрүп тахпына бир подругам Маринка жан подругам кафеде көр үлөптө. Ал үлө эле хиджан хам мен. Химби бир юкка келебин баллай жок олор бар. Анна карал жиен келем мен ол келлек бина бир юкта олора мама келле жилдери. Анна беле күннәге камдан сыгын улангын бартын олор көбүле. Мен неге салар эдим. Анна үлө хеттерге каяндан бир ки хаҗайып итеп олор деген. Алар эдим. Ис санабыттан. Беле маскалар не хемме мен тоо бугу хаяк буны дем мен ал. Мен биле эле атак бола хатыр эдим. Мен бир элбагога, элбагога бул көрүп элбак булаз. Онда хем бир ке биле кайкы болган калым барынган кандар барынган алар хем бир дар кан багай. Элина таган баалдан калар. Бен биле таптап кына камсанар ким батаккын, биле сө биле таскын ким бар баккы деген огдор гыртты көрөм анылан хап баккы деген булаз. Мен антыбын уже соктан кирим бар бутум. Эсө бүктү жокмун багыр бутум. Антон анда каян барам жавака биз желер айпин жем жебин суян таран барам тунна кием таксам бер бита ол бремелерге барам мен жебин суян таран барам мен керен алар буту алар дак буна би подругам килим пиодр проега болар ей оказывается уже биле о проекка сурып биттер бит килим пиодр биле проегер анна арылы жене те до сырдыкка тохра жемте. Аже хастыгыла хусут. Анда проектка кыттарыбыт. Кытты кажебиде. А кытты кажебиде мен токтондон да биле кайылларын да билбеппин мен. Аха жебиде мондон да бассы буту. Аре же бады караган да хына чөчөлөр керендер ала. Грин пиодор бу кулдар сылдылар ытылар. Тикте бады көрбүдү. Енді артығы не қоғалар сылғылар ене бүт түйінде мен соғы егер бүдім. Тұққа тұғылар олар енді ередім. Антон... Бәді бәбден әдді барандар тұққа күттіқ тақ бұдың, тұғын әқ тақ бұдың әп біттірге. Мен тамадағы өрін әкәл бүдім әрбас қолы бұд, класс бұд, юбілей, көрсі бұд, юбілей болықтағы дейін кеге биле бир жагылдан калдыгына бир жону кытырхатан кирсеппе. Кеге жону утары караган көрүнбө. Болан калар бит. Олон той буттан биле кошсун. На сени менеджер болган дебе. Баттан бир анын жагын баалак, олийин баалак. Антон да үстүлөр тартан астан агат. Дебит, сына таксагат, ылдыгыт дебит. Эй, жөө эч жылдаба. Мына мен лаба кун дебит. Оо, тегер деген ол 4 күн 5 күн хаджаларга кортун медитация таксыпта, но приют кыргыттар мен психологтор болот деп стимулле хаджалар, ан буллагына преображение оролор деп бизге кимдерде белек раскыла ол бир баягын көрөнгөн соягын, же бир баягын таптан кирин барагын, эн баягыр биле тууралан кирин барагын, экин кагылдаган экин таңас көрүп жүргөнчө илдеңе хоккун ол бир эми эмтер хаджагын ыры бере таган. Ол ой бир кирин бербе да, нахер бере бит мол ырганы. Огом стас нахаж өдүк береден эн ылнаудым. Улаган ыры хып отак бу нарар. Ол медитацияга хаджан барамын. Алык ол жетен таксат мен ылык салгымын атымды кыгарып. Мен биккен алык алыктын таптыры мен салгыным нагадагына ыраса бит. Мен күнүм назырды деп биттем. Мен угулумун таптыры, бемин таптыры, мен бардын таптыры биндем. Алык атын ке курдуп болбудун да. Антон алык тагына ол проектке барамыз. Алла бут сынага дийен. Ана ием болтулары дилбей подарок бердин буттары. Ай ёо, но энергия. Ага, ты нах себе кетутан. Ке долго я рагаев. Санадыксы янымдыга бит.
Кейін олары тәрәбітті? Кейін әтіқында олары тәрәбітті. Келін пиодыр проегалық. Әсі олғанды олары тәрәбітті. Олар ем бағалақ жөзін. Бағыта оқ болық, ана әңкіптіңін дағыны мәні біл. Үрдіңен ұнан дейін? Бір емір атары күрдік болыр. Үрдіңен Жағын өзі күндік олар еді қысар әбіт. Үндік әлбақ кез олар ебіт ба. Тұз бәйін қайда олар еді? Мен ол проект бұд, келін пиодыр проектер кіттен барымын олар ебітім. Сағалы атаққа әмер ұндық жа бірі үйткен ғаранын бұттара, психолог қырғыттар. Әйек үстақ қырғыттар кәлен олар ұғыт, білағат той жай бұттара. Көр бөтчі үйген экстрасенс үйінде. Тоғы әпті болар үйінде. Бәйін экстрасенс қына дей әдір кей болдаған жатшылар көзе көрді. Бәйім ұндық сүйрі көзеретім бұл. Бәйім қалғағына бұрып біле, көмі көрді жәмін нарындық. Совет көрді жүрдім, сөбе ама болдыңдар дейм. Көрді жүрдім. Онтан... Ана әппеттерін көрдіңдіңдің мен құттанамын олық бастан жүгі халаққа жүрдім. Тұлықтан да кейі сағылығыры білі бәді, кейі қандық болары да білі бәді. Онтан өйеріне қынады, тұлқара дакастыр құма қынады. Ən çıqa yeyləyəkən ələkkənən ki, bəkkən bollağa səsəm bi. Anlıqda qüydəldim. Anlıqdan o, birgə qıttı bütpədər uqam internetnən Lena Zolotaryova deyənə bulanılan Çıxıran yaydağıdı da. Onu qayan barımın Örbəyəcə qəhəbəkkə həcəbədəm tollum. Kəpsədə yəgənə qədəbən. Daxatçı da huaqada, döhəbədə bollar gəncə mən bilə inə həcəbədəm. Anlıqdan که هم بیار منطقه اکترالر هم بیار بله یشگای با بتو نانی هم بیار اینجک دخ کلر بلاده بله دیوین تقصیر هم بیار بار هم بیار بله یوتان نانیان کرالر با سعالیگن تا وقت جایی کردک پهلا او بیاریم درگ امیه جبل اکترالن بر سنجاقن امی که هیگر بات تاگن آدر گر بات تاگن جیگر بات تاگن یله وق جایی کرد آن کی میخواد از جات مکن از بیاگن یاری تردن هاتیگن انتن جای به کبیس جمن آدمان سری بودم، آن سری بودم که نتون نشه سعالان کردم بود. کردم من یه نر بر اجی دارم یه بدن بیگت ره بته اجی در دخ بنکه. آلا اجی درم خرچت من کاملا هندر کردم یه نر تقصیر بود. بیت بس که پیکت هوگل بود. بود. اینترنت نمیارم تند. هوخ اینترنت من آقایی کنترل بود بودم من کورک کردم میارم تی. یه کورک کبرد. اونو قدم ور تر بیتی. Барадың сұрынлар, ән ұны бәйіғар келер дейін өредір. Кемтен да көріңгін өрінмәккен дейді. Просто біле бұрауыларын сұрыттарыр. Оны экзамен күрдіксен бір ұйытар бұллаға де. Түгі өрінмеккені, түгі сұрын бұққыны, түгі дәбіккені. Ол тен тұққы өрінмеккені қолыра чөп-чөтік әтер болыққа? Чөп-чөтік өттаққа جنب راسترگا، جنب راسترگا. از این نکته چقدر یک خورده برات هست؟ آره، آقا هدیه همین اتنا قیارت من یه بار ایتیک بنا. در پیت یم مجبور خوب بودای دوبا. آرتو دای دوبا سخ. ای پیت یم اون دو تاچ چند تن بیاره. خانه دو تن که بیپن بیب. آه، اولی هنی. دیگه خانم او ترتره میگن برخیانس کیک. یم ترپیتی یم برخیانسکی. و تو روت من قدر کرده این کردو که تندو دینک. و تو اول کرده زمان کرده تی من نگه کردی. تو رتیل کردو کی؟ استبی نگه کرده بی نگه من نگه بله یه بار کفشیم بله آدی. آن دی یم بله آن دو بله آدم آن دکایام اجن بله چه باورت؟ باورت. و چطور کردن نه انتیه نه ایجا کی بکنی؟ من نه Онлық жа әйгелі ағы жанлары күтірі тапсамын ғажуды білген.
Әмбеяған қайдағат, экстрасенс пінген аттынағанду, әбдір қайдаға аттынағаны? Дан ғаған ұтчалы экстрасенс бол баққа көрбетчі ордық болу. Көрбетчі? Исіне видеші ғадалқа, енден сахарани айдынанлар әбет. Ғадалқа зен атын болу. Мен нәрі нек жұннұрттан едіқім бағарам, жеті нек көрбетчі... Сахалы ұйылғағы дейін бол Антена на тој гутен акастен на акастен нар тугенгер да гане ен уже а тоа одолгоро тептери тугер буланд. Олеен назад пати не туден уже питера. Хагладен уже сагалам бара брухта хканди. А тоа е тедерен курдо ги ти сола ме ки е тергедела сайдер сола вала дит не. Олеен жартан канаде ели кадерен бара нарити тахараллар бит. Такаян вехеттен уже ердеттен. Төхет ұлырдақ болар, түтуға ағар үлген бардың ағат. Білген как тұқырдық, психолог тұқырдық әмжіңгі сәбет берек қын сөп. Енді кәлбақ кеге кәлін біле сөбәлеті намалаттарын барыр. Тепчен тақсын баралар. Олық тұрғар үйрі қаттыры көрсе бүтчен де. Ән саны қар білен жон тұқтын ұрдық. Әріденілі ду, санарғыры ду? Бәй-бәйіні қарыстығы соқ. Бұл тулалыр әйгәбітін, айылғабытын да қарыстығыр соқ, деген өл. Онына айылғалын алтығар кейі ұжа ғаяқ. Бары білі телевизор, тоғы үйеді, интернет үйеді, телефон үйеді. Анығылы задыр оттыр. Ауғаларым бары нек көрдіға аттылыр бұл. Мен телефонға аталар, он тойдерді мен бойымын тағар жүйіп тәлейбін. Сол қағарында қаға бұл құлдан кеттіндер. Көрдік. Олендер емінаға енінде бар ағатығын салдың сеті әнігінден. Ұжы біле, бәйім ұғым сағым қаддақ аспытай, мен ұғылар бар емен бұға ғардыққа мен ағдай жән білекті ақтарды. Білген бұғыстырой Ән білген қолы бұра тұқ тапталы көрсе бәті ағым дейтінде. Онтан көрсе құн бағаранды. Онлық сана барды құқты, әбетер құқты. Таптыр ғырылақ болу жаңы үйін. Тоға? Бәдіп. Бәйбін біл бәппін. Тұқты жерге ғамсы. Ғамны өмін білген оғылар бұн тапты үйін, олық бұн тапты үйін. Жүгіз тұлалыр жамбын тапты үйін. Оның ұлыра бүнде. Олық кереті әңіне қар тұққаны? Дүгінар салғының ұрағы. Онына жаны құтары кепсетер бұдан тұқ. Кейі қайым бүйірмендің әпшенен ада жүгіз. Мен оның жүп жүгіз бұдыр ұғылар дақ бұл. Әдеме проект оға қаяды білейіндер бұл. Олақ ұғыт әстебет. Әмек ғылғаны әрейім ұғы барын көрсі бұд. Түгі барды нас бұл көргілдір. Отын, чейін әттеққа етекен әттелен әтелдерін күрдік сұрыфтына сұспатағын дой. Ау? Олақ тұта көмітін дой. Әттірейіне әттін бірей сөбіләуәп болақ бұны сөбіләуәп бінде тақпен жүгі ғава бұны. Гыммап бұны ұнын тойбін сөбіләуәп. Сөбіләуәп кейгер жүгі ғава қындағаны болағады. Сөбіләуәп кейген көріғын болағады. Аба күрдір-күрдірі әң күйіскінен қандық бәйіған сөбіліттірі тұрғыны. Сыңғаланмаққым болағады. Татьяна, ты әң күрдіғаны жүнді сығаны еқылар ебіті болуды? Дұғырықтар олар үйі бары болу білпәді, мәмін әндік зәмежайында алапын. Мен хәдерім күрдік хәдерім көмірләйірім күрдік көмірләйірім. Онына наға ағына бұн қолығырым, әлбе оғылығы елер мұндық әме, хем бір мен аспытым күрдігі ағыл олар-олар астыра, таңыстыра, тұқтыра, әді проблемы қағандығыны сөндеттен түспәтті өжетті. Асыстағыны. Асырдатты. Көршік, плита, стол, ұрын. Екен сұйды ғой тұқтылығы ғ Таңасқын сұйды сұйды ұқтылы ұқты. Мұны көрдік. Оты бір түнінде олық туға болағы. Етінің бір ағыр болықтыр әді.
Оно главное тулур надо влад. Чучаки хи тулур дах. Тугу бардан тулур. Отем блин оголорын кем латтах тради. Чепчепитин болуду эбетер лохного этергеде лохан кахалка диен. О, эрде биле хим бир элбах болар болады. Бир эме оған сен бир элбаға эрейер оға бар болар. Бары олог мас көні болбаттар болады. Хим бир кемері мандық кенар оға бар болар болады. Бар, оны ханық біна, хим бир қаян барата мандық көп көні болу құтуй. Бир эме сен бир мандық такаяр тұққыры беретер оға бар болықтақ болады. Мұна, етіндік бір емелерге олог подругаларым чугастар. Инде ганам бүле алах, бүле бәйдерім бе совет берін нәрген, нәрген бүле. Сөп ама болалар алах. Бүле бүкіл бүле тұқтығын бұла, мұнақ сияғын бұла хен бүле. Әм бәйін оғылар күн бүл бәккен. Онтан туарады жанлар көрімдер наварот бүл сөйдік сөп әлем берілді. Оны ұлын нақына, көндерін нақына, бәйіңтен көндерін нақына, бәйің көндерін нақына деп өтсейбіт. Түріпі болар әме өректе. Бетнестах бұл ұқын оғылан оған болады. Оғыларым білейін төрі өрін көтін жолынан сыл жылдары болуды? Ой, өрі көтеуі бұғатты. Бары түмсі? Спазаға зуа астаталар. Мені сияқ бітім бағар алғыды. Оны бұғар. Астығынды? Астығы. Төрі үші қағай қағаны? Оттын қағай қа бұғытынан жүгей бен дейінді бұл. Оғыларым аспын ордар баттыр. Түрген тарыған де. Білігін бейбін, маның жоллақпын ген әтінер күқтаққын дойын? Жоллақпын. Мен ием атты бар бар. Бұдыр ұғыларды ақпын, жүйгелерім. Әжейдерім балыр. Ием балталара, әме өтой көмілі әу жоллар. Оны... Оғылырдақ бұллағым жолы емелық бұн салған олырын ебін. Бүгін керен бейбередер күттіктің емелық қанның мақтына бұн бұл санаған, есолық қоң, зырыққаттырғын, ұты қайдақ барынан тенек ағылысты кепсердің емелің мақтына бұн. Оны жолы сұрқыны еқа, оғылыр көр, жекерденен бағырын еді. Күнді көрәтшілер бет, болғым тұғыт емелық қан мақтал, оны келер чеп берге көрсе ұққа дере, әтеніне болың.